Yate Isor la ghor te etu advance Christmas celebration to attend kuribole. God bless. My name is William. I come from Edinburgh. Name Sirira. I came from Washington. Good evening, everyone. How are you? Okay, then my name is Christopher. I came from Belcheria. Beautiful song, wonderful world. जल्द रहना हर कुटिया। जल्द गुड़िया ये है। बहुत कमजोर है। Oi, oi, olop komti ase tar te. Ekbar koribi to, manik rahu thik di na ne de. जल्दी रहना हर कुटिया। जल्दी रहना हर कुटिया। Thik nai. Koribi, pass kori dibo moi. Aadhaar ase to na? Aadhaar thakile pass hobo. I, on my own behalf and on behalf of 12 NEP IR Foxtrot Company, Platoon Outpost Tamlu, apni khan sob ke Isor morom salam janai di ase. Ami khan laga life bi, ami khan spiritually bi, enika twinkle light nishina ami khan shine kuri ase naki, bright ase naki, aro yate star nishina shine kuri kena ase naki? Unto the day of perfect day, beautiful star of Bethlehem, shine on, shine on. Sorgot rasta banai dise. O Christmas, apni aha nai hoile toh etu dunia te mara mari, kata kati aro khun pora bhorta hoi kene thakibo. Prithvi manu nijor nimite chucha chuchi hoi kene aro nijor nimite hi bhabi thakibole ase. Hoile bi, O Christmas, apni ahia karne etu sob sida aro thik kuri dise. O Christmas, apni para ekjon dusra jon ke morom pati kuribole sikhai dise, dangor kuribole sikhai dise, manu ke madad kuribole sikhai dise, aro ekjon ekjon ke maaf pati kuribole sikhai dise. Kandi kena thakia khan nimite khushi ani dise, andhera te thakia khan nimite pohor ani dise, mon dukh te thakia khan nimite shanti, bimar manu nimite aram aro papi manu sob karne notun jiban aro notun asha ani dise. O Christmas, apni ahia karne sob eki banai dise, dhoni manu aro dukhia, jania aro najania, dangor aro huru, sob milai dise. O Christmas, apni ahia love aro ashirwad kiman dangor ase na? O biswasi khan, ahibi, Christmas matlab janibo aro hosa para manibo. Jisu para morom kura nishina ekjon dusra jon ke morom kuribo, maaf pati kuribo, madad kuribo, aro Christmas naam te bhal kam kuribo. Ahibi, atma te tayari kuri kena Jisu ami khan laga mon te, jiban te jonom kuribo. Isor para sob laga jiban te aro ghor te Christmas ashirwad rakhi dibi. Amen. Thank you. Ekdam dur para komor bi dikhai ase koi ase. Iman thanda te kile thanda pani para gusul kuri ase? O Zion, you who bring good up into the high mountain. Hodai sal Christmas ahe. Hodai sal Christmas celebrate kurile mohan arrange kure, prepared kure. Hoile apuni la mon te etu conviction, etu Christmas celebrate kurile etu sal tu ena kuribo lage de. Nohole ena kuribo koina, nohole next sal tu ena kuribo koina promise kina rakhi. Etu para moi etu ekta passage loi kena Luke 2 verses 8 to 10. Ekta topic ena banai na ase, good news. Do not be afraid. Mohan ke aji good news ekta toh ki ase? Do not be afraid. Bhoi nakhabi de. Good news etu ani dia etu la topic te moi olop share kuribole. Etu passage good news ani dia. Do not fear. Bhoi nakhai kena etu good news toh hunibi koa toh Matthew 1:20 te bi koina ase, Luke 2:10, Luke 1:13, 1:30. Sob te etu la. Do not be afraid. Bhoi nakhabi. Etu good news ani di ase koina koa la passage te moi share kuribo. Kile mane Christmas, every year Christmas aha te mohan para celebrate, kitiaba toh mohan eni bohi kena ek sal te, etu sal tu Christmas tu kina manibo na? Etu sal tu Christmas tu mohan gahori katibo, ghor te arrange kuribo, mohan bishi ena preparation na, ena thake. Nohole etu sal tu Christmas la naam te mohan para Christmas khilaibo. Etu sal tu Christmas laga naam te mohan la bosti te jai na Christmas manibo na. Our plan, our arrangement that we make within our family or within our church, within ourselves, yeah. Mohan ekla hoile mohan ena arrange kurina prepare kurina jai. Hoile bi mohan para first janibole la toh every individual, every household te etu good news toh ahi ase. Etu good news toh ahi ase. Etu good news toh aji koi dibole mon ja toh, even though it's not a Christmas, but we are celebrating Advent Christmas. Christmas nohoile bi etu Advent Christmas celebrate kura para etu la naam para moi share kuri mon ja toh, God is always faithful. Isor toh na tu thake. Hope toh Isor ase de. New life toh Isor logot pai ase de. Aro tai logot toh eku bhoi nakhabi. Tai para promise kura toh sob fulfill kuri koina. Khata para, Isor la kotha para good news aji mohan logot dia toh bhoi nakhai kena Isor ke biswas kuri na tai logot osor te jaise koile toh tai para mohan ke khushi para tai la morom khushi pua dia la opor te mohan para bi manu logot etu reach out kuribole try kuribo koina khata para janai di ase. Ase, etu nishina leaders khan bi bishi ahishe, aro biswasi khan dangor choto dur osor para kiman jon ahibole parishe, apni khan sob logote Isor morom salam janai dia ase, aro bi khushi pai ase. Sobse age te moi khushi pa la tu hoile program te hali dia time te, specially ma'am khan, sir khan, etu nishina aro yate ami khan laga women pastor sob bi etia la season te busy hoina thakia ase. Hoile bi etu program koi dia time te ekdam willingly pratna kuri kena apni khan tiyari kuri kena ahi kena etu program te ekdam bless kuri dishe. Etu karne thank you so much. Aro yate ahi thakia biswasi khan bi etu nishina apni khan time di kena etu program te ahi kena attend kuria karne sob logote bi thank you etu koi di ase. Second te, etu laga Advent Christmas etu tu hoile Isor ke thakat bhangya laga, tiyari kuria laga etu program ase. Etu nimite ami khan eke logote hi mili kena pratna kuribole mon jai ase. Iman hoi jabo, aro etu nishina Christmas, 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 etu nishina ahi jabole ase. Eneka laga tiyari kuria time te, kuria khan ke bi log pai thake, accident bi log pai thake, na? Khushi para ami khan rukhi thakile bi, bimar dukh alag alag etu nishina log pai thake. Kunuba la family te khushi para Christmas manibo napara hoi jai, situation alag alag. Ami khan afsos kore laga situation ahi thake. Etu nimite ami khan sob bi, ami khan laga town te, ami khan laga jiban te, ami khan laga family te, eneka laga dikdar, eneka laga disturbance, eneka laga kandia laga, muria laga, kisim kisim ami khan ke ahibole thakile, Isor para morom kurina hatai dibi de, koi kena. Etu danger sob tu hoile, Satan laga program tu Isor hatai dibi de, koi kena.